Oula ! Doucement, Galopin. Ce que tu portes est précieux. Et ton panier est mal chargé. Tu vas gâter la récolte en mêlant de la sorte le rude et le tendre. Regarde. Pose tout d'abord dans le fond les choux de printemps et par-dessus ces derniers choux-fleurs d'hiver. Croise ensuite quelques poireaux avec les navets. Puis viennent les feuilles, les thunes nouvelles, poirées, auxquelles tu peux mêler ces épinards. Pour finir, enferme dans les linges les radis et cette toute première récolte de petits pois tendres. Prends bien garde, tu sais combien Sa Majesté les aime. Voilà plus de 10 jours qu'elle les guette au potager, alors ne va pas perdre les précieuses perles. Tiens, garde-en un peu pour toi. Glisse-les dans ta poche et n'en dis rien à personne. Tu pourras t'en régaler après ton service. Allez, allez, cours maintenant. Sa Majesté ne saurait t'attendre. À la hâte pour s'en cirer aussi vite dans l'office de la bouche. Là, dans le secret des vapeurs odorantes, d'habiles mains travaillent à nouveau ces présents de la terre. Les plats sont dressés en manière de buffets ou de pyramides et cette multitude d'agapes retrouve enfin la lumière pour combler l'appétit du roi. La cour engloutit alors ce que la terre a pris tant de temps à produire. Savent-ils seulement combien de labeurs furent nécessaires à leur réjouissance? Il coule des heures tranquilles, occupées de jeux et de promenades, et quand leur ventre coasse comme grenouille, les mets paraissent garnis de splendeurs gourmandes. Viandes glacées à l'essence et servies froides, beignets d'artichauts et tourtes d'épinards, fusées d'abricots à la crème, buissons de tartelettes, massepains, pâtes sucrées et confitures sèches, vases remplis de toutes sortes de liqueurs. Alors, repus de délices, ils se prennent les mains, s'effleurent et les cheveux, se parlent à l'oreille, bien aise de leur bonheur et peu soucieux du temps de demain. Ils s'égayent par les bosquets, le long des bassins ou sous quelque arbre. La nature comme indiscret chaperon de ce qu'ils nomment leur badinerie. Je ferai